Tuni tak khangnote hunah kihel thei bek tham loin ah, message ci diam aw, thu vaikhakna, sermon nate zang thei dingin ah hun hoih takte hong pia i Topa Jesuh i Pasian minthanna gualzawhna pahtawina tang ta hen. Khangnote nasiatakin tha kong pia nuam a, na nuntakna sung uah mite hong et tak ciangah a etlawm ding ahi zongin, mite in hong muh ciangin ah tha ngah ding ahi zongin, na nu na pate un nang hong et takteh a lung a dam den dingin, na nuntakna uh hoih taka kalsuan dingin tuni-in ah kigingsa na om ding uh deih ing. Tua ciangin ah khangnote hih laitak a diakin no hih laitak a pulpit a praise and worship khawng a dingte, tua ciangin ah pulpit mai a ding ahi zong, lasa zelte na hi zongin, a makaite na hi zong, khangnote hoih taka na kidop ding kisam hi. Dena Pa Thang in a cih mah bangin, ci banga al dingin, khuavak banga tang dia Topa nong deihte ahi a, a nunggual a tute sang no pen nasiatakin hong ken zaw in, a pualam na pai uh ciang zong hih nu la sa ven, ahih kei music tum ven, ahih kei solo sa ven, praise and worship om ven, a gamtatna kician kei tak e hong cih khak ding lauhuai mahmah hi. Mi nong cih sangin, hong cih sang Pasian in i gamtatnate hong thei ahih manin ah hoih taka kalsuan ding deihhuai hi. Tua ciang nupi papite zong kikhop ni pen tam i nei khol kei a, Nipi ni khatvei, Sani ni, Kigin ni pen khangnote hun ahi a, hi thei leng, ahi thei zahzah a, biakinn delh cel a pai ding lunggulhhuai mahmah hi. Pasian thu pen an duh, tui duh mah banga i duh matenga i nuntakna kilamdang khol lo hi. Ciangin thu a ngen den ngaknu note, tangval note na hih ding uh kong deih hi. Lai Siangtho a sim den na hih ding uh kong deih hi. Thunget a kici pen na theih ding un ah nakna dan ahi a, nak kei leu cin pen kei bang tui sung khawng ka kidemte haksa peuhmah sa e. Tui sungah tuaksuk sawt ve om thei. Haksa mahmah in ah minute 1 zong haksa sa mahmah e. Ka lawmpa khat bel minute 5 tui sung om ta man hi cia nak hi. A khut un ka damda nak in hong tui hong phul in ah amah nak hi thei mawk e. In ah nak kei leng a kisi ding ahi a. Tua ciangin ah Lai Siangtho sim le Pasian thu i ngaihkhak pen kha an ahi a, an. Nang Lai Siangtho a sim ngei lo na hih leh na kha gilkial den ding in ah, nang hih khawng a nong dindin hang a kha gilkial dakdak a om en i khak ding lau hi, i kha an vak zo kei leng maw, i pumpi that lo a Pasian thu ah kihat zo lo deihtakin. Tua ciangin ah na dang khempeuh sang Topa thu pen thupi ngaihsut zaw ding hi hang. Tua ciangin ah hiah piangtawngte om in ko zong, kimawl, Daniel te khawng bang kimawl in, tu laitak mahmah zong tun bang inn a tung pan ding dan a ve, nai sei khit khawng ciang inn a tung ding hi in. A training na khawngah tua cia tai kawikawi hi. Vungbawi bang zong nai 8 peuh hong tung thalthal thei, nai 9, 8 lang bang peuh. Ci bang dan hi in ah, a hi thei mahmah lo nei kei ua leh, a kitaisan thei ding ahih nak leh, Pasian thu le leitung thu pen, Pasian thu teel den un la, delh den un, Topa'n nang thupha hong pia ding hi. Na melhoihna sangin Topa'n melhoihna hong pia ding a, na pilna sang pilna hong pia zaw ding a, na lasak siamna sang vangliatna hong pia ding a, la tun den a hi lamsen maw lasa. Siam mahmah in a deihtak kisin pha inla. Ahi hang Pasian thu sungah nungta lecin na lasak siamna sang mite a ngaite lungtang na vut zaw in ah lamdang kisa hi. Tua man deihtakin Topa sungah tha lak dingin ka deih mahmah hi. Khangnote na khangnona uh pen mi simmawh ding om peuhmah kei zong. Mi kisimmawhsak kei zong. Mite sangah nasepna khat na hihna khat a tungtuang theih na deih ua leh, van le ei bawl thu na khempeuh dena lamsian lasak mah bangin ah, tui sanpuipi a vasak thei a, suangpi pana tui a phulsak thei a, vantunga manna khawng a khia ziahziah Israel-te a makaipa Jesu Pasian pen ei a Pa hi, Topan minthanna tang ta hen. Tua man tuni-in ah thugen nop tampi tak ka nei a, note a dingin ah tampi tak thu gen ding ka lunggulh hi. Tuni a Lai Siangtho ka sim nop pen Philippi lian 3 a neu 20 le Late nambat 87 tang 6na. Tute gel sim dingin ah tuteng tawh hanthotna hong pia gawp ding dan khat ka hi ve. Ciangin ah, den in ah, Pa Thang in deihtakin thu a gen takte, khitui luang zah ciang dia a thu hong gen pen bang hiam? Kei bel leh Topa khan in hong zat takte kei kuamah kihtak nei lo, kumpite zong kihta lo, thongkia ding zong kihta vet lo ve. Ka gamtatna thongkia nei tampi tak om e. Ahi hang hong khuanpih uh lohte khuanpih uh lo in deihtaka nawk gawp hi. Kha ka tan ma-in Jesu Gumpa le Topa in ka san laitak khawngin lau veve hi. Mi kiangah va pai ding, thugen ding. Na ciangah kha ka tan khit uh teh ippi puansilh ding cih khawng, vui laka kikhuk ding cih khawng, ka zahtak ka maizum vet lo ve. Tedim ah high school a kah ka hi a, high school a kisensangsak ngaknu tangvalte khempeuh in kei hong thei lo khat beek om lo ding. Kei pei Pasian tuni bel ka kizem dan bel a khala tuam tak tawh kizem veng theutheu, a kisutna ka cih leh kisut tak mel kei veng ci ven maw. Ahi ci bang dan kha ka kizem ha. Khuazing le lai ciang no kuamah nong mu lo ding ka cih man hi kei le, ai, taka kizem ding ka cih ven maw, ahi hang phamawh kei. Tu kizemnate tawh thu a gen ding hi keng. Tedim ah ka sangkah lai bang pen bel lawng pen puan a, puan te ko sahang gial khawng nakpi taka hi sitte. Bell bottom in ah, mi in ah lawng pen khat a neih lo la ken sagih bang nei zo hi veng aw. En zong ka pa zong khem zo pian in ah sum ka kisap ciang in ah khem zo pian. Tuakte khatvei pen ngakapna Tawnza pua e, ken Tonsim pana sakol tunga koih sim. Ka pa nong theih tak ciang cia va pai, gun a pai nong ci mai. Ken pai lo in ah sangkah ding ka te cin, sangkah inn samna nuai a koih in ah. Ko hun lai pen 200 pen a kikhom mahmah hi. Ngakapna Tawnza pen 12, a tawm pen a tuisuah tawm takte pek 7 ciang khawng vengin maw, tampi tak sum ngah ding ka hi ve. Zang ziahziah mai. Guai, no zong tu ci deuh cin, Tedim ngaknute bang ong mu peuh ong del in ah, niang tu ong ten ci mai, maw ong ten ci, au tu duah na. Ka lawmte khawng tu bang mah e. Nang cin, ei zong la tawmtawm nei ciang kipia gawp kha e. Tu khit tak ciang, tan 10 khit tak ciang ai kei, tan 10 ka sim lai mah a kha tang pian dan khat a om kha ei ciang a, Kha Siangtho deih tak a hong pei tak ciang a, Tedim khuapi laizang khawng ippi puansilh vut kibuak gawp e. Min beh cih taka suak, Sia Lian Thang in bel suak lugah phangial bang a ci a hong ente pen. Takte Sia Suah Dal hiah Nu Uap Lam Nemte inn tual bangah a singlamte ka phuh uh a, amau inn tual zong a lian pian khat hi na. Vui khut cita khut deih taka mei, tu laitaka electric zong thupi sap ken mei sopi si mai nen meipi vakin kikhuk ziahziah in. Lawibual pana sakol lam dong pen min hong en nai ve. Ka sangkahpih ngaknu tangval ten sanggam lawmpa bel manei a ci tawh. Ngaknute bel lamsang in bel a melsia la sap loi bang a hai pah maih tak mah ei cih khawng za e. A hai mah hong kisa e. A hiang tu ah ciang deih taka Pasian thu a na kan a deih taka kikhuk ka hih mana Topan kei hong zat zah sang dia hong zang zaw ai ve. Khua khat a pai in ah, a kha dekdek mah zong tam in mi pen a za za baptai in. Sawbua bang pen inn 45 hong kibehlap pan a za val kibaptai. Khampat pai inn 10 kibehlap takte Nahnuai pen inn 27 khawng inn phiat in bangzah hiam khawng hing maw a za a, damna ngah in ah kituiphumna le pawlpi bang a kiphut ai ve. Kawlpi tuaksak leuleu, i pi puansilh ding hong om leuleu, Kawlpi taw pan a Taikua ciang lamsiau dih ci-in ah mi 25, 24. In Pa Vai Dal bangbang ka nunga kihangsansak peuhmah awng zakzak in maw, ken sit ding tete ni na. A tunga bel khe tawh pai diak sa lua mahmah dihte thu ngen ni cih leh Topan set bing hong pia hi ci lai. Set bing tek tawh pai to in. Vanleng kuan ka tun uh ciang Kawlpi taw pan sagih vei thu ka nget khit uh teh SB thute, galkapte, palekte na hong um ci-in ah. Tukhun pen zatan kikhek lai maw, sum sih laitak ahi. Ahi cianga Siavuan Sian Pau, Doctor Sian Pau te khawng zong pai cianga min zong hong mawh pianpian ci mai ning e, sanda piat hong mawh pian hi na. Topan ka minthang dih a, nai khat sung ci va. Ni khat sung, nai khat sung ci, leitung kizel dih ci-in ah. Tua vaiba khawng hi khol lo-in ahi hanga, Khalkha lam pan hong paite, Zangkong lam a pai dihte, bus khawng hong tawn ziahziah ciang ko bel, tu laitak i pi puansilh a ding phengphang ka ciang ua, sak le khang bel taden tung pah dan hi teh. Tunin hih laitak kong gen nop ah, na lungsim khempeuh tawh Topa, i Topa Pasian in Topa khat bek ahi hi cih pen Israelte thukham a lian pen in Topa thukham a lian pen hi. Na Topa Pasian, na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na pilna khempeuh, na hatna khempeuh tawh it in ci hi. Tunin ngaknu note, tangval note, UPCI sanga a kah Vungbawite na hong gen in ah, ka sang pen ciat mahmah in, numei le tangval a kingai hi, a kilen a hong pai le a hawlkhia ci vo. Tuzah dongah sikan a nei pawlpite hi kha hang e. Tunin khat veivei i nuntaknate a hoih taka Pasian deih lo a gamtat sawm vet lo dingin Jesu min tawh hanthawn ngiat ing. Topan thupha hong pia ta hen. Philippi a lian 3 a neu 20. Ahi hangin eite i hih leh vantung mite i hi a, vantung panin a hong pai ding Topa Jesu Khrist Honpa a lawp takah a ngakte i hi hi ci. Halleluiah. Ya, a Mang lai-a pen, "For our citizenship is in heaven, from which we also eagerly wait for the Savior, the Lord Jesus Christ." Ei matpong tenna, i gam i suahna pen vantung hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Tua man tuni-in hih vantung tawh a kipawl mi, vantung mite i hi hi. India gam bang pen nidang a vanmi ci om e. Vanbawng cih zong in. A mite bawng khawng pen vanbawng in, vanbawng go. Hi pai vankel go. Tua bang dan om hi. Bang hang hi mah zong ai, a lak zong khap thei dih ai ve. Lai Siangtho khat la pawlpi a phut ziahziah. I Lai Siangtho pen thupi mahmah, a vanglian mahmah Pasian kammal ahi. Tua vangliatna khatvei ni zong gen thei ning nah, vangliatna nei in ah, mite guh le tang pai le tin guh nek dongin khenkham thei in ci-in ah, a vanglian mahmah Pasian kammal hi. A nihna, Late 87 tang 6na, Topan hihte pen hua lai-a suakte hi ci-in minam khempeuh ciamteh in a gelh hi ci. Koi lai-ah suak, koi lai-ah piang, hua lai-ah piangte, a suakte cin ciamteh in gelh hi ci. King James Version ah, "The Lord will record," ci se ve. "The Lord will record when he registers the people. This one born over there. This one," ci ko, Guam ah ka pai va, "This one, this one," ci khang ta, na siam ka ve mama. "This one was born over there." Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. I vekpi deksia in tawh pia le vut veng aw. Tua pen, "The Lord will record. The Lord will record," ci sia. Pasian in maw, hong ciamteh hi. "The Lord will record." En record khong cin maw. Mangte record ci sia. Halleluiah. "The Lord will record when he registered the people. This one was born over there." Topa minthanna tang ta hen. Nang pen koi lai pana piang ci-in ah Pasian hong ciamteh ding. Pasian in ah nang bang hiam hong register ding a, hong record bek lo, hong register ding. Ci va hong ciamteh sinsen ding. Na pianna, na khankhakna, Topa in hong thei sinsen ahi ci pen tuni thei ding ding. Topa in Lai Siangtho simnate tanin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Topa in hua lai suak mi nam, minam khempeuh ciamteh in a gelh hi se. Tha ngah mahmah ing ei. Hih Lai Siangtho khawng ka muh takteh. Ahi hang nang na pianna. Tuni-a i gen nopna pen ID. Citizenship, i matpongtenna, i ID tuni-in ah thupi mahmah hi. ID khat i bawl tak ciangin ah, passport bang bawl takteh bang ci, na suah ni suah kha uh. Mui sayan ci maw. I mui sayan kisam hi. I khua i tui kisam, i pian ni kisam hi. Tuni i pianna mun zong kisam ahi ve. Tua ciang la bang bia cih zong kisamsak lai maw. Bang semsin tongtu hi lel ven maw, ei Khamtung a tongtu kici ziau lel ven. Kham hi leh Khristian kici. Tuni in ah hih Lai Siangthote muh tak ciang tuni in ah note kiangah, kei koi lai-a piang a, kei koi lai suak cih kan phat mahmah a kisam ahi. Na ID. Tu laitak bang kiteelna ahi maw. I sanggampa Sia Damte khawng kumpi khat khawng a gum mahmah hi hang a, ID kician, a matpongten kician nei lo in ah, a citizenship nei lo ahih ciang a, i kam a i gup bekin me khia thei lo, teel thei lo hi mawk hi. Satan le Jesu tu laitak nang kiang a kituh den ahi. Nang Jesu ahi zong Satan om na me na khiat na ding, na ID man, na citizenship man, na pianna man kisam ahi hi cih pen i phawk ding tun deih ing. Gen suksuk lai dih hiang. Sanggamte, tun laitakin me khiat hun laitak ahi a, me khiat ding na leng leitung kumpi, leitung makai ding, local makai ding, khuasung makai ding na leng me tawh kisam ahih leh i Pasian in me nakpi takah a zong ahi hi. Nang koi ah khiat sawm na hiam? Ahi hang na khiat sawm hang, na citizenship, na matpongtenna, na ID a man kei leh me a kikhia thei lo ahi. Tua man tuni in ah gam mi i suah nadingin tampi tak kisam mah bang eite, Eite pen koi laitak mek a koi bangte hiam cih leh, eite pen Pasian mo, Jesu zi dite hi hang. Halleluiah. Jesu zi dite hi hang. Pasian mo na hi hi nang. Pasal zong Jesu zi di. Numei zong Jesu zi di. Naupang ngaknu note zong Jesu zi di uh ci. Tua man tu-in ah hih Jesu zi di in koici dan kingah, koici dan hi leh Pasian mo suak thei ding. Zi ding kuate qualify dia, qualification nei a, tua kuate qualify di hiam? Qualification na nei a na qualify di a kisam hi lai zo. Topa in minthanna tang ta hen. Tua man tuni-in nang, tuni-in ah Topa mo dingin, Pa Jesu zi dingin ah nang bangteng kisam na hiam? Cih pen tuni-in deihtakin kingaihsut kul. Kuate Jesu zi dingin ah kicing dia, kuate kiteel thei dia, kuate a zi dingin qualify thei diam ci-in ah i ciapteh ciang, i ngaihsut ciang leitungah mi masa penpen Pasian in leitung khempeuh, na khempeuh bawlkhia takte Adam hong bawl hi. Adam hong bawl tak ciangin ah amah guak a om hoihsa loin tangval suak dih deih lo ve. Adam bel a bawl a pen tungman lom in ah, lei pan a tungman lom a mihing bawlin hu nuntakna kha ci-in ah a got ahi hi. Amah guak om dih hoih a sak loh ciangin ah amah ihmut suaksak mahmah in a nak panin a naktang khat la kha in ah, tua a naktang khat pen numei in hong bawl hi. Tu pen hih pen ka taksa, ka sa takpi, ka guh ka tang takpi ci-in ah, Adam kiangah a paipih tak ciang, hih pen ka taksa taktak hi, ka guh ka tang mah hi ci-in ah letkhanin tu pen numei ci hi ci-in ah hih ah Piancil sungah na gen hi. Tu petpet in hih in keima guh, keima sate ahi a, amah pen mipa sung pan a piang ahih manin ah hih pen numei kici dih ci-in numei tu hong pianna ahi. Leitung danin sanggamte tuni hih laitakah tangvalte, nungakte, nungakte kua naktang khat na hiam cih pen deihtakah Topa aw, ka naktang hong piansakna naktang pa tawh hong kitengsak na cih duh dan ahi ve. Na ciangin ah tangvalte, na naktang khat uh pen Topa kiang nakpi taka thunget dih kisam. I naktang hi in ah zi i neih khit tak ciang a kiho thei lo gawp zong om e. A naktang taktakte pen belh leh kifit mahmah lel ding, cin min hoih mahmah ding na. A tang hi lo pen a belh a leh hi thei pen kiho thei lo gawp in. A tawpna tak ciang a kinung a chehsa in ah ciah mai e, a numei. Ciah mai thei hi. Tua man tuni in ah khangnote, khat in kap tunga bel a hihna gen zia bang mah tu bang dan hoih e. Upna a kibang lote na naktang kilem thei pak thei lo a. Bang hun ciang a kilem diam cih leh deihtak a zawl thu sunga thu gen, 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 gen ding. Haw, haw, haw ding, za hawp le hawpsak ding, kingai ding, kiteng pai ding a cih bang dan a. Hoih tak a haw ding a upna lamah i min mateng a zi dia, i pasal dia, i nak guh tak, a nak guh tak hi lo thei i hih man tu zong deihtak a thunget dih khangnote hong hanthawn ka hi hi. Tua mah maite pen tuuno zi dih hi a, tuuno Pasian mo dih hi manin ah, Pasian mo dihte koici danin ah a nak pan piang thei diam cin deihtakin i et tak ciangin ah Adam a ihmut suaksak mahmah a nak guh tawh a zi dih a bawl mah bangin tuni in i Topa Jesu Pasian pen Eite mawhna tang si in singlamteh tung si hi. A si dia le ka Pasian, ka Pasian bang dia hong taisan niam ci-a Pasian ma lam pek a om hi lo, ama kha a pai kha hi. A si khit tak ciangin ah galkapte pai in ah a nak deihtak a, a nak deihtak a teipit ah phak ci-a khawh leh sisan le tui luangkhia hi. Adam a ihmut suaksak mahmah, a zi a nak uh a lak mah bangin Jesu singlamteh tungah si-in khua phawk nawn lo, ihmut suak mahmah ta ahih man, ihmut suak lo bangmah phawk loin tu laitakah a nak panin teipi a khawh leh sisan le tui hong luangkhia ci-in ah i theihsa ahi hi. Topa Jesu in ah mi khat peuh maw tui le Kha Siangtho tawh suak kik kei leh Pasian gam sungah tum thei kei ding ci hi. Pasian ahihna a kha paikhia, singlamteh tungah Pasian ahihna a kha paikhia in ah a nak pan sisan le tui luangkhia hi. Tua man tuni in ah tuuno zi dingin a nak pana tui le sisan a luangkhia kha ahi tetti bang pe tunin Johan masa a lian 5 a neu 8 ah si le tui le kha tetti pang thum a tu teng pawlkhat hi cin, nang tu Jesu nak pana si tawh tui tawh kha tawh a piangthak na hih leh si tawh tui tawh, Topa Jesu si tawh tui tawh kha tawh a piangthak na hih leh Jesu zi dia a qualify hi teh. Topa in minthanna tang ta hen. Si a cih pen mawhmaisak dia, mawhmaisak dia hong leina hi. Tui cih pen i nuntakna kikhel a nuntakna thak kidihna dia Jesu min tawh kibaptaina ahi hi. Kha cih pen Kha Siangtho baptaina ahi a, hih teng thum pen tuni in ah hiah khangnote mahmah zong no tu teng na kim nai na vuam? No vantung tung ding na, na ki-um ngawh na vuam? Jesu na up khuh tu teh tuni in si tawh tui tawh kha tawh tetti na neih kei ua leh tetti nei lote pen a mawk napi, a mawk napi a lam, a mawk napi a diang, a mawk napi a sumpi pia, a mawk napi a praise and worship, a mawk napi a guitar tumtum khawng kithei hi. Pasian in a sit dingin a hong teelte hi hang. Halleluiah. A tu dia hong teel lo, a sit dia hong teel hi nan. Eite in ah Pasian mo Jesu zi ding i theih nadingin ah tua bang dan tuni nang pen sisan tawh piangthak, tui tawh piangthak ding, kha tawh piangthak ding hong deih ngiat hi. Zan mahmah zongin ah kha baptaina kamtuam tawh kisai nakpi takin kigen in ah kha thu khatvei a kidotna zong tuamtuam om a, thupha a kipiak tak ciang kamtuam tawh pia leng a hoih diam cih khawng, thupha kamtuam tawh kipia thei lo, i kam tawh kipia ding cih khawng e. A hiang thupha pen kha tawh kisai in ah kamtuam tawh kinak piak theih lua ahih lam ka phawk a. Tua ciangin ah ka pa'n 47 maw, 48 thei kiangin ah Satawm a siweipi om lai in ah khuangtum le khuangtum lo Hualngote kikhen e. A kikhen tak ciang kilai se gawp in ah tua cianga Dampite Cin Khai le Bukpil Sang Luai, Pu Sang Luai bel ko kamsang khat hi in ah kei zong ka theih mahmah khat hi in. Lampi ah kikamnial in, a kikamnial tak cianga Cin Khai pen a thalian mahmah khat ahih cianga tu Sang Luai pen ta leiphung tawh nen cip gawp in ah, nang Cin Khai hong cih ken cin kamtuam pau gawp a deihtak a, a kawk gawp a leh inn a tun tak ciang a hai gawp e. Ka pa'n kha thu bel deihtakin ka kihta mahmah ciang gen tu ka za. Tunin i hih i kamtuam pauna vangliatna na om hi. Pasian tawh kio theihna om hi. Thusim thu gen theihna hi lai hi. Kamtuam pau nasiatak na pau uh a leh tu panin Topa nang a kam tuampau hong letsakin i kamah ei le ei kigen khan kamsatna hong suak hi. Nidang lai-in tawlkhat naksa Topa hong zangsak mahmah, tun bel zong a tuamtuam hong laih zel hi. Tua man tunin hih ei i upna zong ahi lo, Lai Siangtho in si tawh, tui tawh, kha tawh tetti phang a cih pen Jesu nak pana a piang tuteng nang na neih leh nang pen Jesu zi dia a qualify hi teh cih pen tuni-in ah a thak i theih dingin thupi ka sa a. Tua man a tuni-in ah na ID a man na, na matpong tenten a man hiam? Na address a man hiam? Vantung khua le tui mi na suah theih nadingin singlamteh pan hong luang si, tui, kha tetti na neih takpi hiam cih pen thupi mahmah ding. Adam pana gentehna tawh Pasian in hong gensak Jesu ciangin Adam masa a ci a, Adam nihna pen Jesu ahi hi. Topan minthanna tang ta hen. Vantung lampi zonna dingin a paipai a kingaihsun mi pawlkhat om hi. Vantung lampi zuan a paipai, a kawi paipai pawlkhat om hi. A leh paipai zong om hi. A man takpi sa hangsan taka a awng lala zong tampi tak om hi. Kuamah kihta lo a, Pasian thu a gen ziahziah khawm, vantung lampi tawn lopi a, a pai pawlkhat tampi tak, Pasian gelsa, Pasian sehsa. Tunin a eite lampi dih koi pana hong kipan dia, koi pana i direction dih, koi pana i GPS kipan hiam cih leh, Jerusalem pana kipan ahi. Halleluiah. Jerusalem pana kipan vantung gam lampi pen Jerusalem pan hong kipanin, tunin Pasian seh, Pasian a nungzuite, sawltakten hong zui kha in, Judah gam, Samari gam, leimong khempeuh le tunin ah vantung New Jerusalem dong i direction in ah, vantung khuapi dong i GPS a sit a man in ah a hong zuansak dih ahih man Topa minthanna tang ta hen. Tua thu ah tunin ah Paul upa pilna sa tampi tak om ahi. Mite pilna tawh a kimu zo lo pilna tuate hi. Mi tampi takte gen leng Jesu Gumpa Topa sang dih cih ciang bek amah a tung a khon a ban kisa kha in ah, hangsan takin ah a man lopi mansa in ah deihtaka a awng lala tek uh ahi. Tua man tuni-in ah Jerusalem khuapi dong tua i GPS a sit i neih i zat a kisam ahi hi. Jesu i Pasian min than to thanna om ta hen. Tua Jesu Pasian ama lampi tawntung Topa eite hong deih hi. Tua ahih manin eite bang hiam? Eite i hih leh, for our citizenship is in heaven, from which we also eagerly wait for the Savior, the Lord Jesus Christ. Eite pen vantung gam tawh kipawl mi i hi a, i matpong tenten a vantung gam ahi Topan minthanna tang ta hi. Tua man tuni-in ah Jesu in ah vantung gam nusia hong pai mang tu vantung gam hong pai khakna mah eite a pai dia, a lampi ama direction mah lo tawh a kipai thei hi lo hi. Ama hong paina sul mah a pai dia Topan hong deih hi, Topan minthanna tang hen. Tua man tua bang hang, tua bang a dingin ah, tua bang dingin ah, tuate ding kuate, kuate hi ding hiam? Dena accident tawh pial ka sa, kuate hi kong ding hiam? The Lord will record, he register his people. This one was born there. Ci se. Amah tute din pen Pasian in a ciapteh, a min a khum a ciapteh. Ama suahna pen ma laitaka suakte hi ding ci se hi mawk. Jesu sunga suakte hi ding, Topan minthanna tang ta hi. Hihte pen hua lai-a suakte hi. Hih minam khempeuhte kiciamteh in a kigelh ahi hi ci mawk hi. Nang na register bawlna, na matpong tenna pen koi lai san hiam ci deihtakah i ngaih a kisam hi. Matpong ten man lo khawng, a tu khawng, passport man lo khawng i hih a leh vangam paina din a kitungtuan het lo dia i lam tun i theih din ka deih mahmah. Tua man tuni-in ah Vantung gam ID sit, vantung gam mi a sit hi bek tham loin, eite pen Pasian tate hi hang. Halleluiah. Pasian gam luah dingte, Pasian inn luah dingte hi a, Pasian deihsa teng a luah ngiat dia Topan hong sap vanmite hi. Topan minthanna tang ta hen. Cicing kician tak e leh ka lungsim sung a bang kong gen ahi tuni. Eite pen hih foundation, hih basic i neih kei leh i Khristian hihna pen a mawk napi tak mah hi. Vantung gam i tun nopna leh a mawk napi hi. Pasian thu a thu ngen a mawk napi. I a sa khempeuh hih a mantak, ID mantak, i matpong tenna mantak, i pianna a mantak i neih kei leh i hihna khempeuh a mawk napi, a mawk napi hong suak ding ahih man tuni-in ah Topa in i matpong tenna, ama i piannate thei-in, hihte hih laitakah, hua laitakah piangte ahi ci-a, tuni-in ah Topa in hong ciaptehte bek tham loin ama gam a luah dingte i hih lam i theih dingin tuni-in hih teng tawh hong gen ning in. Topa in thugenna a sunte Topa in tan dingin thupha hong piaksak ta hen.